Гаилә ҡорыу етди аҙым. Бәхетле минуттарҙы ла, ауыр саҡтарҙы ла һайлаған тормош иптәшең менән тиң-тигеҙ үтергә бурыслыһың. Тормош тәжрибәһе ҙур булған ғаиләләр бер тауыштан шуны раҫлай. Ярты быуат яҙмыш елдәренә бирешмәй, ҡулға-ҡул тотоношоп, оло тормош юлын үтеү үҙе бер батырлыҡ. Тап ошондай парҙар йәштәр өсөн сабырлыҡтың, тоғролоҡтоң, рух ныҡлығының өлгөһө булып тора. Сибай ҡалаһында йәшәүсе Әминә һәм Рәүеф Бикташевтарҙы бына шундай һоҡланғыс, ғүмер кисереүсе ғаилә тип әйтһәк, бер ҙә яҙыҡ булмаҫ. Йәшләй генә табышып, ҡауышҡан был пар бына инде 50 йылдан ашыу бергә татыу ғүмер кисерә. Осрашыу шул уҡыған кешеләрҙең бөтәһендә студент саҡта булалыр инде ул. Мин бөтөп барыйым, бөтә олатайың әле тағы бер йыл уҡый торғаны бар, 2 йылмы. Шунан танышып китте инде. Комсомолдың 40 йыллығы деп аталайым. Университет болған инде, Бәҙингәндә. Бәҙингән йыл. Тәүге выпускалар беҙ. Ал хәҙер Башҡорт дәүләт университеты. Эйе, ана шул ине. Шунан танышып китеп, дуҫлашып йөрөп, өйләнешеп, мин сығып киттем уҡып, улайлы уҡырға алды. Шунан мин 1 йыл эшләгәс, ул уҡып бөттө. Шулай итеп донъя үтеп алып киттек. Тигеҙ йәшәп, тигеҙ ҡартайыусы, бер-береһенә булған йылы хистәрҙе йылдар аша һүрелтмәй алып барыусы ғаиләләр һәр саҡ һоҡланыу тойғоһо уята. Ә бит тормош юлдары бик ҡатмарлы, әсеһен дә, сөсөһөн дә татырға тура килә. Донъя ауырлыҡтарына бирешмәй, бер-береһенә иғтибарлы, ихтирамлы булғанда ғына барыһы ла еңеп сығыла. Әминә Әхмәтвәли ҡыҙы менән Рәүеф Ғәлләм улы 3 ҡыҙ, 1 ул үҫтереп, бөгөн ейән-ейәнсәрҙәренең уңыштарын уртаҡлашып, бәхетле ғүмер кисерә. Эйе, ояһында ни күрһә, осҡанда шул булыр тиҙәр. Балаларына бәләкәйҙән дөрөҫ тәрбиә биргәс, бөгөн шуның татлы емештәрен татыйҙар улар. Беҙ йәшәгән саҡта шул ауыр булды ул. Шул тиклем ауыр булды. Балаларыбыҙҙы 2 айынан ғына ҡалдырып сығып китәбеҙ эшкә. Өйә йә итәгенән бәйләйбеҙ, йә былай бәйләйбеҙ, ултыртып ҡалдырабыҙ, садик юҡ. Хәҙер үтә күп талап итмәй, барына шөкөр итеп, матур итеп, йәштәр йәшәһен ине. Балаларҙы уйлаһаң, балам атайлы үҫһен. Шунан атаһын ихтирам итһен. Шунан шул ваҡытта ул атайын ихтирам иткән ғаиләле барыбер балалар тәртиплерәк була. Мин шуға инанғанмын. Икәүеңдән береңде берең ихтирам итеү, шул инде ауырлыҡҡа сыҙарға кәрәк. Ауырлыҡ булмай икән, мине мына ана шулай тип обещать иткәйне алмаҫ борон, улары ғайып икән тип ныҡ ҙур талап ҡуялар мына хәҙерге йәштәр. Оло талап, үтә күп талап, ул да кешелә инде. Баяғы иптәшең. Ул да кеше, уныға ла теге еңеп сыға алмаҫлыҡ йөк һалып, билендә һындырырға мөмкин бит инде. Шуға ҡатын-ҡыҙҙың йәшәү мына потенциалы шул тиклем күп, шул тиклем ҙур аның көсө. Беҙ ир-атлар көслө зат тиһәк тә, беҙ көслө зат. Физик яҡтан да көслөбеҙ. Ауыр күтәрергә бәлки ишкенмәйбеҙҙер, но былай шул тиклем көслөбеҙ. Ысынлап та тормош юлларын үтеү, хәҙер мына ул ярты быуаттан ашу ғүмер бергә йәшәгәнбеҙ. Ул бер көн һымаҡ та түгел, бер уйлап ҡараһаң. Беренсенән фекерләү, культура кимәле, башҡа ғөмүмән үҫеш кимәле яҡынса тиң булһа, инше ғаилә нығыраҡ була. Алар бер-береһен тиҙерәк аңлай, еңелерәк аңлай. Үҙеңә маҡсат ҡуйһаң, ғаиләне һаҡларға маҡсат ҡуйһаң, ул һаҡлап була. Ә инде тап килмәй, баяғы икебеҙ ҙә уҡыған булған өсөн генә лә түгел, мына ҡайберәүләр, мин уҡыған, ул уҡымаған тип берен-бере тап килмәй тип уйлай. На самом деле тап килмәһә, кеше Хоҙай аларҙы тап килтермәй. Хоҙай бит ҡасандыр бер аларҙы тап килтергән, значит, Хоҙай аны белеп тап килтергән. Был ғаиләне белеп ҡорҙорған. Шулны һаҡлай ғына белер кәрәк, һаҡларға кәрәк, нисек тә.
Рәүф Олатай менән Әминә инәй бар ғүмерҙәрен балаларға белем биреүгә арнаған. Абруйлы уҡытыусылар хаҡлы ялға сыҡҡансы һайлаған һөнәрҙәренә тоғро ҡала. Бөгөн дә мәғрифәтселек, йәмәғәт эшенән ситтә ҡалмайҙар. Ҡалала уҙғарылған күп кенә сараларҙың хөрмәтле ҡунаҡтары улар. Үҙҙәренең фәһемле кәңәштәрен, белгән күргәндәрен йәш быуынға еткереп, китап менән дуҫ булып йәшәйҙәр. Беҙ ауылда ла пенсия сыҡһаҡта шул көй булманы ул. Анда ла теге ансамбль була, хоть үҙем сығып йырламаһам да ҡатнашып, тегеләргә ярҙам итеп, шиғыр табышаңмы, йыр табышаңмы. Үҙебеҙҙең Сыңғыҙ ауылында Йәнтөйәк деген ансамбль ойошторолдо инде. Шунда иң тәүге йыр минең йырымды йырлап өрнөләр ансамбльдә. Тәнзилә Кейекбаева яҙған йыр, Күсебә тигән йырды йырлап өрнөләр. Шуның менән башланып китте был ансамбльдең тарихы. Шул йөрөү. Олатайың лекциялар уҡый торғайны халыҡ алдында. Барһаң, обязательно йыйылып, халыҡ йыйылды һине һөйләргә яратты инде. Политика буйынса ла, былай тормош мәсьәләләре буйынса ла һорауларға яуап та биреп, шулай. Бер ғүмер буйы уҡытыу белән бергә, ғөмүмән уҡытыусыларҙың шулай бит инде ул. Йәмәғәт эшләре белән күп булдыҡ. Мин пропагандист булдым ғүмер буйы. Райкомда. Но бында шуныһы ҡыуаныслы, сразу Сибай халҡы беҙҙе үҙенә эшенә тартып алды. Йылы, һәйбәт. Фәғилә ул ваҡытта библиотекала етәксе ине. Шул һейелеп ҡалып, беҙҙең йәмәғәт эшендә йөрөргә яратҡанды. Алыҡтырҙы инде. Мәктәпләрҙә саҡыра, мына интернат мәктәп, 13-нче мәктәптә, педколледжда, шул төрлө ерләрҙә булып торабыҙ, уҡыусылар белән осрашып, йәшләргә үҙебеҙҙең фекерҙе еткереп, йәшләр бик һәйбәт донъя ҡорғандары бар, балалар табалар. Менә был тәҙрәнән ҡарап, беҙ ҡыуана ла ултырабыҙ инде. Йәш балалар менә унда эргәләгенә менә майҙансыҡ. Шунда йә атаһы, йә әсәһе, йә икәүһе лә бергә балалары белән йөрөйҙәр. Ғөмүмән бәләкәй балалар хәҙер ауылда юҡ. Бында ҡалалай күп. Ҡыуаныслы хәл. Ҡыуаныслы. Тик уларҙың рухи яҡтан бай булып, һәйбәт булып үҫеү кәрәк инде. Әсәй мине таңда уят әле, уятҡандай малай сағымда, сөйҙә торған йәремде алып, ат көтөргә барам тағыла. Торған йәремде алып, ат көтөргә барам тағыла. Әминә Бикташеваның исеме республикала йыр-моң сәнғәтен һөйөүселәр араһында ла киң танылыу тапҡан. Рәүлә Мәсәлимова, Миңзәлә Түлебаева, Асия Асмакова, Вафа Мәүлитов кеүек билдәле йырсылар башҡарыуында уның йырҙары эфир тулҡындарында әленән-әле яңғырап тора. Ул тиҫтәләгән билдәле шағирҙарҙың ижадына моңло ғүмер өҫтәп ҡанатландырып осорған композитор. Бер нисә йыл рәттән Хөсәйен Әхмәтов исемендәге призға уҙғарылған һәүәҫкәр композиторҙар араһында конкурста халыҡсанлыҡ номинацияһында еңеүсе булараҡ билдәләнә. Шулай уҡ уҙған йылда татар йырсыһы Марат Фәйрушин башҡарыуында «Әсәй мине таңда уят әле» йыры Болгар радиоһының милли музыка премияһы лауреаты тип таныла. Әминә Әхмәтвәли ҡыҙының шиғырҙарға һалған йырҙары үҙенең халыҡсанлығы, моңло булыуы менән айырылып тора. Әлеге ваҡытта ул 50-гә яҡын йырына лицензия алған һәм бынан тыш тиҫтәләгән ижад емештәрен яҡындары, туғандары башҡарыуында халыҡ араһында йәшәп килә.
Құдай берген бөлек, әр ғұмыр шунадай аяулы. Ғұмыр Құдай берген бөлек, ғұмыр дегелдері ханаулы. Dünya bir dolu uzi huzur töbek, izege işlergene kılmalı. Ömerul Xudoy bergen bölek, her ömer şunaday ayaulы. Gülnisa Zulkar'ın evine başkargan köy, Manan 3 yıl ilik Emine Mindoğlu'na yakına var bit. Onun şiirine yazılgan köyünü Hüzlerim Adıran'ın. Tege durmuş felsefe var bunda. Durmuştun kişinin nindi kadirli ömrü, her kimdin de ömrü kadirli bitinde. Her kim imin yaşarga deyiş diyen hemak anlarımda min oşa köyün ey Hüzlerin soğa ısın көңілден hatta indi kelip sıktı indi ol. Hüzleri heybet bulha köy özünden özü sığa. Benim hüzlerim mine okşanı. İjat başlav bir 90'lı yıllar direnen nakla tutundum indi. Ben elikte köy sığa durgan. Köy sığaram eken dep oylamaным. Ney? Şiirdar bulha Şul şiirga gerek bitindi ballarda okutgan sakta tege ssenariylar menen. Şoğa köy nekti biberemdi. Bilmeyim notu menen buha notu hem bilmeges tege udim seyitip yerlayım da şunu üretem ballar kaydımga yerlap ürütürgen şul köy buğan eken adak bildim indi. Şunan ısın eterges köz bir kızık buldu ol. Bir ошонда курска келдик Сибайга. Шунан бизде курсыбыз менен мектептерге алып үрүйлөрүндө. Биз гимназияга электик. Шунда Юлай Муратов ашык дәрес өткөрдү. Өзүнүн жырлары менен Гүлсүм Бекбулатова ишитем салгы табышын, ишитем балта табышын, ишитем салгы мыңын деп, ey матур етіп жырлан. Шунан мен ойлайм енді бұл Юлай Муратов бірінші қолда ішлеп кетті. Шунан өзіміздің оқытушының ұлы кәдімгі көріп үрген кіші композитор бола ала екен де любой кешілет дегені бақ. Ойлайм енді мына бет. Ол сығарған әлі мен де көйлерім бәлкі көйдір ол ерларым деп. Шунан как раз шул ел 93 ел тирәһенен найтты мен 93 ел ине шунан һуң дефтерге теге хүзетләп дигән шикелле хүзләр белән яза башланым да шул 2002 елда иҗат кесә үткәрелде инде. Шу вакытка мен үлемдә кадимге көй чыгарам икән дип уйланым инде. 93тән 29 ел берәүгә бернәмәле өндәшмәй йөрүнем әле дигәндәй. Почти. Шагыйрь үзе ялган сактамаган шуның күңелендә йөрү булгандыр дип уйлыйм мин көйе. Гөлфия Юнусова яздар бүләк итем дигән шигырына көй язында ишеттергәнем. Мин үземнең дә күңелемдә шулай инде. Шул көй яңгырап тора инде, миңа таныш көй булды ла гойды ди. Шигырда көй ишетелеп тора. Сразу гына ишетелгәне бар, кайныһы һуңрак. Мына Гөлфия Юнусованың ана шул шигырына көй bir zaman йоклап атканда ертеңге сағат 4-тә уянып кеттім, шул көй килеп сықты ла, уянып кеттім де, тура келіп, мынанда магнитофонға язып қойдым инде. Нота, музыка құралымда жоқ. Шул көйі ошо кассетаға яза тұрғайым элек, хәзер диктофонға язам инде. Көп ол көй булай. Ярға ылығып кетілді инде, хәзер Bunu bir netkes taşlayayım diyende taşlap bulmayım, taşlap bulmayla işlep bulmayım.
Хәзер шулайрак инде. Элек хатта нык. Инде нәйтә торгайным, ябам 40 мәртәбә кире. Кешегә ишеттергәм килеп, хәзер язып куям да шул ята. Йырҙарҙа халыҡтың буғаттар буйы күңеленә тупланып килгән хис-тойғолары, шатлык һөйөнөстәре, хәсрәт ҡайғылары илаһи бер көйгә әүерелә лә моң шишмәһе булып тибә башлай. Йөрәктән сыҡҡан йөрәккә етә тиҙәр. Шуғалыр ҙа Әминә Бикташеваның илаһи моңдары күптәрҙең күңел ҡылдарын сиртеп, хистәрҙе сайпылдырып, халыҡ араһында таралғандан тарала баралыр. Муйылдар, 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 яндарында атай йорты бар. Атай йорт ҡайына ҡайтҡан саҡта, әлдә ҡаршы алыр әсәм бар. Атай йорт ҡайына ҡайтҡан саҡта, әлдә ҡаршы алыр атам бар. Муйылдар, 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 бала сағым иле бит улар. Бала саҡайыма ҡайтҡан саҡта, әлдә оҙатып ҡалыр әсәм бар. Бала саҡайыма ҡайтҡан саҡта, әлдә оҙатып ҡалыр кешем бар.